Hello cuties and welcome to my mini vlog. So we are here at Tata Motors because I guess you already know we're gonna buy a new car for my mom और पुरानी वाली को Tata bye bye. And after checking if all the parts of the car are functioning properly, पापा को जितने में exchange चाहिए था उन्होंने done कर दिया. And after 2 days we are back at the showroom और ये फ्री की कॉफ़ी पी के अरे ये देखो यार हमारी प्यारी सी कार हमें घर लेकर जानी थी. सो पूजा करके सबको पेड़े खिलाए एंड लास्टली आई वांट ऐड कि बुरी नज़र से दूर रहे एंड पेट्रोल हमेशा फुल रहे. थैंक्स फॉर वॉचिंग.